Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. South Asia Sports Jeet Kune Do ngahānli Tangkhulnao khani maikhayā samphanghaira. Manipurli sorkarna mayākhami maningla apamwui aming ngateida shikachinli khamkhavai bill leihaora jidalei. Tribal entrepreneurs, startups bingli katomikhavai Central sorkarna Venture Capital Fund launch sāmihaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimik ina pāmidalei, paobing maisa eina nganāngarumsa. 11th South Asia Sports Jeet Kune Do ngahānli Tangkhulnao maikhayā samphanghaira. Ngahān chi Aya Airi Gymnasium, Airey Colony, Goregaon East, Mumbai li khuikāya. Open category li Tamreichan Khangsuna gold medal yuikhuiya, kala best fighter mingphola samphanga. Senior category 60 to 65 kg wuili Ngalenpam Raising na gold medal samphanga. Ngahān chi Sports Jeet Kune Do Federation of India na makhok khamina. Tamreichan Khangsu hi Chinchuroinao Jacob eina Phungmila Khangsuwui naona. Ithumna theipai 2022 kum 5th National Level Ancient Martial Arts lila Tamreichan Khangsuna gold medal khuiya. Kha Senior National Gung Championship lila Tamreichan Khangsuna gold samphanga. Ngalenpam Raising la Chinchuroinaona Matthew Raising wui naomayarana. Ana 20th International Sports Jeet Kune Do Championship lila gold medal khui samphanghaidalei. 11th South Asia Sports Jeet Kune Do Champion chili Master Shimayon Ningshen na kasho New Kung Fu Wushu Martial Arts Academy team wui eina mi tharāna sharuk khuiya. Tamreichan eina Ngalenpam hi aruihon Mumbai li pamda Master Shimayo Ningshen na training midalei. Ngahān chili New Kung Fu Wushu Martial Arts Academy wui team chiwui eina fight li gold medal phangā katā, Taolu li gold medal akha, silver kathum kala bronze akha samphanga. Group demo lila first position da maikhayā samphanghaira. Sorkarna mayākhami maningla apamwui aming ngateida shikachinli tandi mikhavai bill leihaora jidalei. Bill chi rākhara Manipur Assembly session li mimangra da Indian Express wui pao samphanga. Ithumna thei Manipur wui Assembly session ajawui tarik 28 thang haophokra da leidalei. Session chili table sākhamarao Manipur Names of Places Bill 2024 da semhaira jidalei. Bill chi Land Resources Department na semlaga State Cabinet na mayāmiya kachi IE News report na samphanga. Bill chiwui ningrinna khamashunga aming shichinkhavai kala apambingwui aming khamilila khangacheili process kathāda zatra kachi yakshok khavai kasāna jidalei. Bill chiwui athishurda khayonali lupā kong khangasak leira, kala zingkum kathum eina tangda phātop zangpai. Bill chiwui athishurda Place Names Committee semlaga athumna apambingwui aming recommendation mira jidalei. Ithumna phaningungpai Manipur wui apam kaikha sorkarna authorize masākhami aming eina zatkhavai kasāla shikachin pao shokshok jihaira. Ningrin makhamashung eina sāda chikathā otsak china state administration li pukhangapāla kahap leingasaka da chi mashokkhavai bill khuirāki kachina da hānga. Tribal naobingwui alungli entrepreneurship malingmei leikhavai Centre sorkarna Venture Capital Fund, VCF, haophokmihaira. Venture Capital Fund for Scheduled Tribes da businesses, manufacturing, allied sector, startups kala unit bing technology sector li kazang saikorali katomikhavai semhaira. Chiwui applicants portal shomihaira kala tribal bingli on ground outreach la haophokhaira da officials na hānga. Centre wui Venture Capital Fund samkaphangbingna investment lupā lakh 10 eina crore 5 wui alungli tankhuipaira kala chi zingkum 10 kashungda concessional finance 4% annum eina leira. Concessional finance chi shanaobing kala disabled bingli 3.75% eina mira. President Droupadi Murmu na VCF chi Tribal Festival Adi Mahotsav haokaphokli launch sāmiya. Tribal Festival chi Major Dhyan Chand National Stadium Delhi li makhokmida, ajawui tarik 18 eina tangda sāvāra. Phanit chili state ngateiteidawui pāngot kasānao artisans thingkha kadana sharuk khuidalei. Kazip chili stalls 304 tribal kharing kharak art, handicrafts, otyur kashak kazā ngateiteida chitheimida lei. Achahon tarik 10 thang Nagamabal Bazar li Meiteinaobingna Tangkhul shanao akhawui ot khuithuimida kachipat otshok kashokwui chāmkhana khuirā haira. Tangkhulnao pava chi Primrose Awungshi hoda ala Hanthothap Lengaphu chili yorkhavai khuikhavāna. Kha Hanthothap auto eina khuikhavā chi Meiteinaobing shanao san zangdana khuithuimi haowa. Otshot chi kashā eina Imphal Naga Forum, Forum for Restoration of Peace kala Taragi Jesuwui mibingna vāyangsangmiya. City Police OC na thānda mibing chili police station li khuivai. Naga Forum, Forum for Restoration of Peace kala Taragi Jesuwui team china victim kala khayonnabing chili police station li khararchan sāngasakta accused bingna khanao khanāli chikathā otsak masāluimara kaji tui miya. La victims nala pheomida shokta khalei situation yanglaga phākhavaida chāmna khuihaira. Pao hi mibing china kapit eina mishokta chili accused Y Diamond Devi kala victim Primrose Awungshiwui shoi zanga. Chāmna kakhui chili witness sāmida City Police wui OC S Gaigan, Forum for Restoration of Peace wui convener Ashang Kasar, Taragi Jesuwui secretary Doctor Yumkhaibam Rajesh athumna shoi sāya. Donations marna pokahaina maram sāda All Manipur Petroleum Dealers Tampak Districts bingwui pumps shunghaora da hāngmathin haira. Organizations bingna donation kapo pheisā demand kasā kachāng kashina khawui vang khangasām khavai poda organizations bing china mangasāmla lupā ngashai vāshum akha masangla pumps kashung atam rāhaora jihaira. Dealers bing china kahāng state wui law and order situation wui vang eina organizations ngateiteidana petrol pumps li donation kapo eina haophoklaga athumna maphungkhara lupā hiya milu kaji demand ngasāthui haowa. Rot khamarat haokaphokwui eina pumps kachungana khangachon mimi jiya. Kha ara demand henhaokada dealers bing mamiruthuwa. State wui rot khamarat hina petrol pump lila sāzada athumna thaora yorkashok suita phok kahaina. Kala loan khuilaga shoda khalei sāhaoda atar tingshonda lei, kala financial crisis shokda khaleina kaji hi hāngsanga. Demand kasā makhami kaikhaliva pumps wui ot kasānaobingli tukkakhuila pumps shungmihaora da hāngkhamachit shokda lei da dealers bing china hānga. Kakching eina Thoubal District shongva organizations kaikhana counters li leikasā pheisā saikora rākhuihailaga ot kasānaobingna ngathān zat kasā lupā eina tangda khuimihaowa da hāngda lei. Athumna mangachon khangaila mangachon khamila maningmana jida lei. Rot khamarat alungli organizations kaikhana rai khangaruwui aming eina lupā mamila thaora thaikakhuila leiya da dealers bing china hānga. State li leida khalei petroleum pumps bing loan khuilaga shoda khaleina kaji hi phaningung ngasakluishitda lei. Athumwui atar makhuimi khavai kala EMI atam kaseisangmi khavai dealers bing china state sorkarli ngakaohaira. Manipur rot khamaratli mawon sākahai SI Onkhammang Haokipwui theisāli state sorkarna lupā lakh 10 mira da tāhaira. SI Onkhammang Haokipli achakum pi kachāng Churachandpurli kapthat kahaina. Ex gratia lakh 10 mira kaji Lorembam Bikram, Deputy Commissioner Bishnupur District na chizi khami shokhaira. Kala chi mawon sākahai SI wui preivali mira jihaira. Mawon sākahaibingli lupā khangachon ex gratia mimang mada kachāng chikor rot marat rākahai hi khamkhui khavai angayung phākakhui kala pongki kachi solution khuikharāli state sorkarna khamataiya sāda kakhui darkar sāya kaji hi hāngsanga. Central Armed Police Forces wui vang constable recruit sākhavai General Duty Constable Examination li Manipuri zangda regional languages 13 haimihaira. Ministry of Home Affairs na chishat khami athishurda porikha chi ajawui tarik 9 eina haophokda Mayo tarik 7 eina tangda lakh 48 candidates wui vang cities li 198 li rungmira. Constable General Duty Examination wui questions papers regional languages 13 Manipuri, Assamese, Bengali, Gujarati, Marathi, Malayalam, Kannada, Tamil, Telugu, Odia, Urdu, Punjabi kala Konkani eina ngaranmira. Constable GD examination hi Staff Selection Commission, SSC na rungmiya. Porikha chi Hindi kala English mang maningla regional atui ara eina zangmi khavai Ministry of Home Affairs eina SSC na Memorandum of Understanding shoi sāhaira. Pakistan election li independent bingna chuimeithuida kāhaira. Jail zangda khalei former Prime Minister Imran Khan chi Pakistan Tehreek-e-Insaf na kakatom independent eina khanganingnaobing mai kāhaira. Election Commission of Pakistan na mikashok final khangakhot athishurda Imran Khan china kakatom independent na seat 264 wuili 101 yuikhuihaira. Chiwui thili Nawaz Sharif chi PML-N na 75 seats kala Pakistan People's Party na seats 54 samphanga. Single party kakā khanmet chuimeikap kachi Nawaz Sharif chi Pakistan Muslim League Nawaz na parties kateili ngashik khavai khomda lei chiya. Coalition sorkar semkhavai Bilawal Bhutto Zardari wui PPP li khararchan sāya kachi pao samphanga. Hospitality kala Aviation luiyamli ot sākhavai Worshim R&T Institute of Aviation and Hospitality wui branch New Delhi lila shohaira. Institute china air hostess, ground staff kala hospitality wui training kachāng matiwui miya. Pao mikharā athishurda institute chiwui eina tamkakhui candidates 300 lāngda reputed airlines kala corporate sectors li placement samphanghaira. Shokda khalei situation li saklāk eina khuida institute chiwui New Delhi branch china phākhamei job opportunities kala exposure mathākhamei mikhavai sāra da hānga. R&T Institute of Aviation and Hospitality na free one-way flight to New Delhi, free 30 days accommodation and fooding, full job placement assistance mira chida lei. New Delhi branch wui direct admission haophokhaira, online admission la sāpaiya. 11 batch wui vang ningkasangbingna Imphal lila New Delhi branch lila zangpaira. Phone number 7005970470 maningakha 8800981793 li ngahānpaira. Institution chiwui head office Singjamei Yumnam Leikai Imphal lila vāngathingkhuipaira. Aja hon tarik 7 thangwui eina shimān kahai akhawui kathingngун Imphal East li samphanghaira. Kathingngун chi shuiphok hairasai, kala naomei theira khama kha leisai da police official na hānga. Kathingngун chi Molam Korang Village, Kangpokpi District border ngalemli leikasāna, kala chi Imphal East District Police na aya ngathor pung 7:30 li vākhuiya. Mawon sākahaiya chi Sagaithel Village wui mina, kathingngун chi forensic expert na yangsanglaga JNIMS Hospital mortuary li chihovāhaira. Otshot chiwui case thāsangda investigation zatmahunda leiya da police na hānga. North Eastern State ngachaili kharei sāda Sikkim na Old Pension Scheme khuiungmiluishit haira. Sikkim Chief Minister Prem Singh Tamang na Old Pension Scheme, OPS, restore sākhami chishatda OPS chi state government employees April 1st, 2006 wui eina thuida appoint kasābinglila zanghaira. Kachama pension system restore sākhamili Lok Sabha polls mangāli khamataiya pheikar akha ngasāya. OPS haikhami chi March 31st, 2006 eina tangda zangpai kasā Sikkim Services Pension Rules 1990 wui azingli April 1st, 2006 wui eina haokaphokbingla zangpai khavai mayākhamina. Maram chi State Level Temporary Employees Convention li chishatmiya. Sikkim sorkarna temporary employees service kaikhali regularization khuirā khavai mayāmihaira. Myanmar shong khanuithot yaron ngalā saikora military service sāphalungra, miphalungra da military junta na tāhaira. Myanmar junta na Armed Rebel Forces li khangara chotda rāhaira. Military junta na khak tāmi kahai athishurda mayarnao zingkum 18 eina haophokda 35 eina tangda, kala shanao zingkum 18 eina haophokda 27 eina tangdawui alungli leida khalei saikorana military li zingkum 2 otram ngathaphalungra. Doctors kathā specialist bing zingkum 45 eina tangdawui alungli khaleibing military li zingkum 3 serve sāphalungra jihaira. Emergency atam hitharan service li zingkum 5 kāda kasei sangpaira. Myanmar li 2021 kum military coups kashokwui eina rot marat rāshum haira. Ajakum Tathārahawui eina Tatmadaw da kaho Myanmar military chili ethnic minority insurgent groups kala pro-democracy bingna khokha sāda ngasungda marlak eina ngararā haira. Achālaga 1962 kum Myanmar military na pangshap singkakhuiwui eina zatrā kahai alung hithāda khangasung samkaphang achiwui hina marmeikap kachi akha ngasāya jidalei. Ara ethnic groups bing chili ngarar khavai mi chungmei darkar sāda military service miphalungra jikahai chi mashurākha phatop zangra jihaira. Latluida achiwui khamataiya paobing. South Asia Sports Jeet Kune Do ngahānli Tangkhulnao khani maikhayā samphanghaira. Manipurli sorkarna mayākhami maningla apamwui aming ngateida shikachinli khamkhavai bill leihaora jidalei. Tribal entrepreneurs, startups bingli katommi khavai Central sorkarna Venture Capital Fund launch sāmihaira. Aja pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā, kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.